¡Qué pleito! Hi everyone, the word of the day is pleito. Pleito. This means dispute, argument, or fight. Pleito is masculine, so you can say el pleito or un pleito. The plural form is los pleitos or unos pleitos. Now let's see a few examples. Me metí en un pleito tremendo. Me metí en un pleito tremendo. La pareja tuvo un pleito muy desagradable. La pareja tuvo un pleito muy desagradable. Ese niño se mete en muchos pleitos. Ese niño se mete en muchos pleitos. Los pleitos no son buenos. Los pleitos no son buenos. Okay, that was the word of the day. I hope you liked this video. Don't forget to subscribe and also click on the bell icon so you can get notified every time I upload a new video. Support this channel by sharing this video with your friends and by giving the thumbs up. Okay, I'll see you next time. Bye!